Diam-diam be. Diam-diam ternyata mana tahan. Wah, kan main dah. Pesta dia bandeng mulu ini. Banyak banget bandengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing ikan mujair campur bandeng, teman-teman. Bandeng, kayak apa nih bandeng, pengen nyobain. Spot ini berada di Pondok 2, tepatnya di Empang Ki Empang. Jadi kalau dari depan ke belakang Empang Ki Empang, dari belakang ke depan tetap Empang Ki Empang, teman-teman. Saya tidak sendiri di sini, bersama sahabat mancing-mancing kita di sini. Ya, kita perkenalkan teman-teman. Ya. Jangan lupa like dan subscribe. Siapa Kang? Namanya Kang? Bang Arul. Bang Arul, teman-teman, rombongan kita nih. Ayo Kang. Iya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya channelnya. Siapa Bang? Sama Bang Hendra. Bang Hendra. Iya, Bang Hendra, teman-teman. Oh, makanya mancing kesini kudu bawa payung. Kalau kagak kering kita ntar. Panas. Oh. Waduh. Kumaha damang tah? Damang tah, damang. Damang. Saha ieu teh saha? Aing macan. Makan biskuat. Iya, Randi Bang. Bang Randi, teman-teman, dengan menggunakan umpan lumut. Mudah-mudahan di sini dapat ikan yang banyak, yang besar-besar. Masih ada cintanya deh. Iya, amin. Umpan pakai lumut, teman-teman. Belajar terus pokoknya, bagian kata kagak bisa ge, terus belajar sampai titik darah penghabisan. Ah, pakai lumut. Bismillahirrahmanirrahim. Bon, makan bon, makan bon. Lo mau mujair kek, mau bandeng kek, mau buaya kek, gua betot kalau makan mah. Iya, kalau kita mancing ke Pondok 2 sini nggak pakai payung, pulang-pulang kepala kita terbelah 4. Panasnya pakai begini, ya Allah, ya Robi. Ush, ya. Alhamdulillah. Bang Laris. Bang Laris. Gede, teman-teman. Ush. Alhamdulillah. Tuh. Oh. Gede. Alhamdulillah. Ini yang disebut juragan empang, teman-teman. Lagi dikontrol empang kapan panen katanya nih. Dua tegek dua-duanya dapat. Oh, gede teman-teman tuh. Wah, alhamdulillah. Oh. Gede teman-teman, gede. Oh, gede lagi. Alhamdulillah. Lumayan teman-teman, 3-4 jarian. Double strike tuh teman-teman tuh. Tuh. Kalau kata orang Inggris mah double strike. Perjuangan teman-teman. Dibawa lari noh jorannya. Dia mau nyebur. Jorannya dibawa kabur sama bandeng. Tegeknya. Noh, iya lu terus. Ada nggak? Nggak ada. Masih ada. Ikannya ada. Wih, kena ikannya noh. Kena juga ikannya, masih ada noh. Kagak di mana teman-teman, anginnya kenceng. Anginnya udah pada dapat bandeng dia mah udah no dari tadi no. Kita doang belum kasih dapat bandeng. Dapat ge bang 15 kilo mah gitu. Oh, bandeng no. Bandeng mulu dia dapatnya. Ah. Bandeng gede bener, mocel. Bon, makan bon, makan bon. Tuh kayak gua tuh. Tuh makan. Kagak lain teman-teman lauhnya. Ati onta. Impor ini impor. Oh bandeng no, gede no bandengnya no. Wih, gede ini mana? Wih. Wos, wah. Pengglabet bandengnya. Wih, gede bener no, oi. Yang tadi yang motor sama ya. Bandeng dia no. Ayo, angkat. Bandeng lagi teman-teman, bandeng terus. Bandengnya ngelawah no. Wes, wah, gede ini mah. Wih, di. Wah, gede ini, oi. Awas, awas. Wah, gede, oi. Dia lagi aja dapat bandeng. Oke. Bandeng terus dia, banyak banget. Tutorialnya ada di YouTube Babeh dah. Lah saya belum dapat atu-atu acan bandeng. Belum dapat bandeng atu-atu acan. Ban, ah, yalah biasaan banget lu ah. Oh, bandeng tuh. Mantap. Apa nih? Apa nih? Wah, bandeng. Alhamdulillah. Dapat bandeng. Ya, ngalamin juga dapat bandeng. Oh, bandeng lagi no. Oh. Bandeng. Iya. Ngerasain lagi. Wah, iya ini. Pantesan dia mah banget tenaganya kenceng ya. Oh, kayak gini kayak bandeng. Oke, saatnya cek korang. Ayo koreng, mana cek koreng? Ayo koreng, koreng, koreng. Oh, belum hari dulu. Wih, bandengnya gede banget loh. Banyak benar. Wih, kan main dah. Ajib. Wah. Oh, koreng. Babonnya ada satu, bandeng dua, mantap. Alhamdulillah rezeki. Ya, cek koreng lagi. Mana koreng? Koreng. Kita lihat cek koreng. Masya Allah. Diam-diam, be. Diam-diam ternyata mana tahan. Wah, kan main dah. Pesta dia bandeng mulu ini. Banyak banget bandengnya. Gurih, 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 gurih. Ajib. Ini. Mantap. Ayo cek koreng. Lumayan deh, alhamdulillah. Masih ada ini, be. Waduh. Nih, be. Widih, babon awas lompat. Wow, wih gede banget ini mah. Astagfirullahaladzim. Teman-teman tuh. Kon man pakai begitu ikan ini. Tuh. Ajib, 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 ajib. Pakai begitu ikan. 7 jari, weh. Iya, pemerah banget lagi ya. Ya, baiklah sahabatku. Saatnya kita pulang. Alhamdulillah semua mendapatkan hasil, termasuk saya, bandeng. Meskipun ya masih anak-anak, tapi kan bandeng gitu. Demikianlah sahabatku, semoga semuanya terhibur dengan video kali ini. Salam dari saya, channel Orang Betawi Bekasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan